Мебок, Спартак, счет 1-0, победили. Спартак, джамасы, күшлі джамасы еді. Ойын ағыр кешті. Қиын болды ойын. Бұ ойынды бір ұны ол қысабеге Мебексі бізден джамасы ғалаба қазанды. Заш дейлерімізі қолдан кейгенше рақын джамасының хүчімлеріні қайтарып. Заш дейлерімізі яқшы ойын көрсетішті. Спартак джамасыға Oyun için katta kan rahmet, oyunu teşkil kıyayla kan katta kan rahmet. Sağ olun. Rahmet.